Psalm 22. Przewodnikowi chóru na nutę, łania w czasie wzdłuży kolanej. Psalm Dawidowy. Boże mój, czemuś mnie opuścił? Czemuś tak daleki od zbawienia mego, od słów krzyku mojego? Boże mój, wołam co dnia, a nie odpowiadasz, i w nocy, a nie od spokoju. A przecież Ty jesteś święty, przebywasz w chwałach Izraela. Tobie ufali ojcowie nasi, ufali i wybawiłeś ich, do Ciebie wołali, ratowałeś ich. Tobie zaufali i nie zawiedli się. Ale ja jestem robakiem, nie człowiekiem, hańbą ludzi i skarbą pospólstwa. Wszyscy, którzy mnie widzą, szydzą ze mnie, wykrzywiają wargi, potrząsają głowami. Zaufał Panu, niechże go ratuje, niech go wybawi, skoro go miłuje. Tyś mnie wydobył z łona, uczyniłeś mnie bezpieczny u piersi matki mojej. Na Ciebie byłem zdany od urodzenia, Ty byłeś Bogiem moim od łona matki mojej. Nie oddalaj się ode mnie, bo nie dola bliska, bo nie ma nikogo, kto by pomógł. Otoczyło mnie mnóstwo cielców, obległy mnie byki Baszanu. Rozwarły na mnie swą paszczę, jak lew, co szarpie i ryczy. Rozlałem się jak woda i rozłączyły się wszystkie kości moje. Serce moje stało się jak wosk, roztopiło się we wnętrzu moim. Siła moja wyschła jak skrupa, a język mój przygnął do podniebienia mego. I położyłeś mnie w prochu śmierci, oto psy otoczyły mnie. Osoczyła mnie gromada złośników, przebodli ręce i nogi moje. Mogę policzyć wszystkie kości moje. Oni przyglądają się, sycą się mym widokiem. Między siebie dzielą szaty moje i o suknię moją los rzucają. Ty zaś, Panie, nie oddalaj się, mocy moja, pośpiesz mi z pomocą. Ocal duszę moją od miecza, wsi łap jedyne dobro moje. Wybaw mnie z paszczy lwa i od rogów bawołu. Ty odpowiedziałeś mi, będę opowiadał imię Twoje braciom moim. Będę Cię chwalił pośród zgromadzenia. Wy, którzy się boicie Pana, chwalcie Go, wysławiajcie Go wszyscy potomkowie Jakuba. Bójcie się Go wszyscy potomkowie Izraela, gdyż nie wzgardził i nie wrzydził się nędzą ubogiego, ani nie ukrył przed nimi oblicza swego, lecz gdy wołał do Niego, wysłuchał Go. Od Ciebie pochodzi moja pieśń pochwalna w wielkim zgromadzeniu. Śluby moje spełnią wobec tych, którzy się Ciebie boją. Ubodzy jeść będą i nasycą się, będą chwalić Pana ci, którzy Go szukają. Niech serce Wasze ożyje na zawsze, wspomną i nawrócą się do Pana. Wszystkie krańce ziemi, pokłonią się przed Nim wszystkie rodziny pogan, bo do Pana należy królestwo, On panuje nad narodami, tylko Jemu oddawać będą cześć wszyscy możni ziemi. Padną przed Nim na kolana wszyscy, którzy się w proch obracają i nie mogą utrzymać się przy życiu, bo to osło będzie Mu służyć, będzie opowiadać o Panu przyszłemu pokoleniowi. Przyjdą i ogłaszać będą sprawiedliwość Jego ludowi, który się urodzi, gdyż tak uczyni.